Hingau se pinupi adu thuna yang ne reptana chatpana Bemola poloi kiba mafam adu yawbaka chaplepkri magi chalamba adu Bemola gi saban man manati Bemola masamang aduni mahagi thawai mirel aduni magi lairam len yawba ngamdraba thawai mirel aduna mata thambal bu lamjingduna purakpani nupi adu ngongpham maduda chaplepkri thambal na tunglomdagi hayo nangkanano tatna aki akhang piribasi nahakanano Bemola adu mamai fat laithori aduga ningamdraba wakat puraba maithong adu ulai sikraba mi aduna magi mit mangmaktuda leblambadu ubada thambal gi masadu humang kangkiba khangaudi wangang ba thokiri I thangdraba ngawrok ngawba magi maithong adu ubada thambal adu tumina subjectuna lei matamduda Bemola gi thawai mireladuna thambal yengna asumna hai ita thambal nang ai bu khangdrabu ita ai nangina ta Bemola ni thambal na madu oiba khak yaroi ai gi ta Bemola di taibung pan thadokri Bemola gi thawai tuna ita asiba mina taibung pan asida halakpadi hangnadi adubu thawai di chibanai di thambal mata Bemola gi akon bagi ohai asida mahaksu khangli mani magi mamita uriba asi ahing badugi masik mangal thawai atuni thambal na masibu oithokpa yabro thawai amana taibang pan asida halakpasi Bemola gi thawai tuna ita nangsu khanglakani taibang pan thadokpa numit amada asiba amana kadai fawba kaidobung ngamge haibado nangsu khanglakani thambal na ita Bemola kaino aina haigadabasi ai haifong khangdri Bemola gi thawai tuna ita aigi tengpang pio ita na aisu ita gi tengpangi nating itengpang nasi thambal na karama nating iteng no ai gumbi amana ita gi karama mating no aina pangba ngamgadabasi Bemola gi thawai tuna ita aigi misi asi miya mangda isa ithanda sijaba oina ukri aigi misi asi gi matangda miyamda utchaikri aigi misi asi mihani aibu namfuda isa ithanda sijaba oina uhanbi khibani aibu asuma wail phanganbiyo ita natrabadi aigi thawai mirelasi kaidonungda inthararoi ita thambal na ita gi misi asi mihani haiba kaino ita na hairiba singsibo mari makhong samnadaba ngakta Bemola gi thawai na numitugi thaudokto ai ita gi mafumda liragi taru ita wari asi taraga ita aigi misi asi gi matangda langla langjin pumba adu thiba fanglagani asi hairaga Bemola na wari adu amung lirai Bemola sapu saba halakli nungthiladuda mabong na kaithil karingai sumang manggol adu wasit lamsinglingai amai belebak sawadu mayum dala mi lakpa ubada Bemola adu makuta paiba chumchit adu tunglom da losinkri Bemola adu inganga leibak sawna asawa amaga loina tuna laklibatu ubada Bemola na kari leiragi ima maibi leibak sawna nangni aina unagi laklibasi sab wa amangang nagi haiduna laklibani Bemola na kari maramgino aduga kari ngangnagadabano haibiyo ima leibak sawna madudi aina haidrabasu nangna sana khangjaba yare Bemola na ima maibi karino haibiri sibo hek lakpaga migi lawai luto laklibasibo leibak sawna thambalda nangna aigi maramda kari hairure thangnabada leiba asanba yumsi thadokuna chatkri thambal palakpaduda Bemola adu khautak adubu mahak ngaktaba ngamdi matau karamna khanglibanu khallubada Bemola adu tumina lei masa adu sadau thongkri leibak sawna kaidore tumina leirabadi naraldu leirabanina tumina leisilibani niko Bemola na ima maibi aina bukari haigadabanu imagi maramda ita thambal gi mafamda leibak sawna as kayada masinje thiribano Bemola na aina bukaidobai thidoino leibak sawna miyoibagi nungpan ani asi phangno uba ngamba aini nangna haikhiba wahaising adu tamkhiba mapausing adu khangloi haina khangbra nangina saknasu sajatli chatto khangba aini masida nangna aina tawbu thabakta khud hek thingjali basi karigino
nangi kari na thau leige haibani ko thingjanbagi Bemola su ngasai waidi masado akiba ma loina rambani adubu haujikti akibadu thadokri mata thambalbu kandaba yadi asi khanduna kai amongum masong phale I Bemola na ima miyoiba ikhoisi minungsi haiba fajakraba gullamana laitengduna poglakpani adubu gulladugi mingda mibu fattana batawba marai saithana batawdi minungsi gi namada fatti imadi amaibini laigi hek ngamthangda leibani isam samba miyoi sunati adubu thambaldi misamni minauni khulleikai asida leibak sauna hoi doni be mau nangsibu aigi indolo haibani aibu warak piri basibu thambaldo aigi thabak thauram ka yada sizinagada balai adubu na thau natana nangna na thau sarabani na sizinafam khangandredana nangni insin badagi chatkridana hojikti minungsi haibadudi se khuka pinum kapthoki aigi ining tawbuda nangna modolai chingada banati Bemola na wafam masida aina modolai singi haituna aidi haikiba laiti tawbutabu migisu khara faba tawbutamu nasada sagu nariba layatuna migi fatanaba tawdi khak hairamoido madu khangna chapiyo kana laijirabi ita thambalado mangna badi nahakna chimbiganu Bemola lairingai kaidong nungda oithoktabani Bemola gi yaiduna nganglakpaduda amai bilebak saudo mamit khana yengamlaga thonga lomda wa makhari taramdana thokri Bemola adu sumsit adu pairaga adumak liaptuna lei satkani thoraklaba amai bilebak saudo makhwang metuna migi konthonga duda lepaga lei aduga saurangna masilda sumna sholi fai khangniba Bemola haibi khabai khara shabi nangna khabai sharabani na aina amu chegap oituna nangbu kotuna lakthokpa tabani tingkhang amana yurabadi tingkhang amana handokpa tai tingkhang gi chaina khun ondringai aigi khutta sangba tingkhang nangdi aina khangna handokpa tari asi hairamlaga amai bi lebak saudo mayum yawna basatkhri thuna yangna lebak saudo mayum yawratuna numit taba ngaikri makhoi lafu makong adu tamna makuta laidibi ama pairgla I matamdo numidangi pung 12 makai taba adhuaidani lafu makong aduda makuta pairiba laibidibi adu hek thambaga laibidibi adu wa launa kapi laidibi adu yengna amai bilebak sauna ashumna hai aina nangbu shanabanati nangna aibu shanabadi aina nangbu lafu makong asida thambanati nangna laigi haibagi aina lafu makong asida thambani he mikapi dai soi he laidibi nangna taibang thawai mirela dugi usin oiroko aina tawgadaba usindi ahing bagi natti asiba magi usinni ahing bana asibagi mahusilasi nangi laibak aina leplabani asi hairaga laividibi adu makut aduna mangak sam adu thudekri laidibi adu mangak sam adu thauri thuraga yansinduna thamkri adum ne hek tawbaga laidibi adu ahangba malangda makong adu yan thaduna tawduna laikri adumna tawbada uraga leibak chaw penjai aduga ashimna hai ho Bemola bi mau thau leitana thau thibi na thau natana na thau shabi ngasi di nang nungai ni kanana bu nangbu aigi khutagi kanbiba ngambra haibado yengi lafu makhongi laidibi sina nangi usinni ashumne hek tawbaga laidibi adu kapi mangak adu laithe kai ashomdana kamdauri ahinga adu maktada laidi adu adum ne hek tawbaga tumlibi Bemola adu usindugi tengbang ba hauri Bemola adu ahinga adu da ningai dana tumlingai mahaki masadu makauri saramadu ifun funbugum tawri Bemola makauri saramadu funbadagi tumlambadagi mikap thu Bemola na karinuni khanaosi maring setpadawna ifun phulli basibu haibu ngasigi ahinga sida asi harga Bemola adu sakhum lomda sangkri ising thaki haituna pundagi ising adu glass ama pairaga kalli aduga ising adu hek thakba hawbaga mayadagi ising adu phulauna masildagi kamthora thumi senba ising oiramli fatraba tamthiraba mahiyatuna haujikti Bemola adu mahagi masa adu afaba khudingma adu nathai hankri thabak khuding seran turan uhali Bemola ising koirangba masa adu aram khorangba phawba hori ising thakloba khuding thumi senba ising ngakta oirami tumlibi mabok adu mahakna hodokani haibadi kawkhri
masada fauba ikhau langba aduna nongau bigum ikhau langbi oiduna ising haiduna koisien sili amambaduda khalai khangdanani cheliba ado khongnang makhong maya aduda leiba pukri ado mahaki mamit aduda khangu urai pukri dugi ising thaklabadi magi saram phunba aram khorangba pumnamak asi fagada boida ningkhri pukri taba adomda la I adumni hek lakpaga khongnang mapadu yorakpaga sharuna saba laividibi amana makhutta thauri ama pai magi mangaksam mapa aduda laidibi aduna ushadudagi thauri ado langthara I Bemola tamna khangauduna laidibi aduna Bemola gi mangaksam ado thauri na thukri laifidibi ado masing fudok thauri ado pairaga khongnang masa amada kisingkri thawai laukri ahing asimaktada Bemola asi mahina tengbang khibana laidibi aduna ahing mamagi thawai mirelado usin oine laukri thawai yaugdraba Bemola gi haksang ado khongnang masa aduda makhongde leibak thengduna yanthaduna laikri Bemola gi thawai mirelado thawai sekla oiduna haksang dudagi ningamduna thokri aduga asiba masadu yenglaga hikna kapi siraba ningamdraba thawai olabada taibang ataina khangba ngamdrabasu masagi misi asigi matangda mahak masana khangjari asumna Bemola gi thawai mirelasina mahaki misi asigi matangda langla langjin thiba fangdrabasida thambal gi mafamda wari liri thambal gi thamoi adu sokna ona thoina kapi asibaga ahingbaga su ani adu punna kapminari thambalna ita Bemola ita nangdi aigidamak mating pangninglu thawai tharabako nata aigidamak wakhibaniko aigi aifanabagidamak khanbada thangu thakta itagi punsi asi pikhamnakri itagidamak nata aina tengbangani yeita thambalgi wahai singadu tabada ningamdraba Bemola gi thawai mirelado hikna kapi aduga asumna hai itagi wahai asina nata aigi thawai mirelasi koi pai rabasu pili aigi damak itana mateng pangbigani aigi asumba wayelasi puthokpibada ita nangna lamjing mangal oibiyoko asumna thambalamadi Bemola gi thawai makhoi ani ado wari sanai Bemola gi thawai mireladuna tekta kaidana mayum fauba thinbirakli thambal ado aduga nongalamdagi matamasida Bemola gi thawai ado mangkhri Bemola do omchaknai thawai oiserabasu magi wayel fangji fauba maisak asi ingthararoi mathangi nomitni nongalakli tharo adu wabagai kaithelda chalandri thambal du sangan thongi nongnini asi masu safu saba adu chatlaroi gi khalli manaw nupi adu chenaragi ningkhri masil manaw ani adu sak saminaba hek hobaga tharo adu charam phundalai mitagi pira ihawri mamai mamit ado ngangsing khri o khaiduna oning boy kai boy tawduna lei masado yai haina da bagum madu ubda thambal ado lawai luton samlang sing ado chak yongkhri Bemola gi thawai miral na liramba wari ado thangning sing I manang nubi tharo do Bemola gum punchi chingjelasi loiradra khankhri thambal na tharo nangbu kaidawragi nga maruga palabra haibane nangbo tharo na khangdi si ai sorhon ba yang wai khanaw manungsi khak tawba amasu yawi saramsi phunbugum tawi kainu khangdi si thambal na tharo si kashu tawroi nang pangkhanda khanjila mali si ising thakisi ising se thaklaga khanaw saram phunbado khara fagadri yengasi ising khujaya do manaw no pidapi adu bu ising adu thaklabasu magi saram adu phunba fatri tharo adu saglung mapal aduda makhori saram adu pairaga ona thoina khangi khang bangamdraduna masado phelauri oning labasu o bangamdaba makhori saram adu pairaga adumak lei ashomdana amai be lebak sawdo laidibi amagi mangak samapa adu yopi machil tumba ama mai itlaga khori tangda maduda mamit mana adu sangdoktuna thinduna thamlibani aduga ashumna masil sholi hai leira thang leira hai leita aigidi hai sulai thang sulai tharo nangbu hai lei thatpugum pat thatlabani kanana nangbu aigi khutagi kanbang ngambri yengi nasil naw ani asi aigi mayokta leplabadi madugi phol nakoi na china naw ani haujikti phangba horo
Asi hairaka amai bi lebak saudu makau pong no I. Ashom dan tharo do khang bangam draduna ona thoina khang libani.